pwesto sa lokal na gobyerno. Ano po ang sa indang gigibuhon sa oras na mailihir sa pwesto? Ano po ang sa tuindang mga dapat ipahanda? Tangan isinda po pagkatiwalaan niya to kan sa tuya na boto. Digdi po mga tugang sa Decision Bicol 2022 giya sa botante, ini po ang sa tuyang magiging giyas para sa maray niya to na futuro sa loob po nin tulong taon na sa inda po na pagtinirgiraray sa pwesto. Siring man, mahiling po ang programang ini sa DCGB News Online Facebook page. Ini po mahiling madadangog sa DCGB Live app as in DCGB YouTube channel as in sangunyan live na live po mga tugang sa estasyon kan DCGB. Good afternoon po Kabikolan, mga Albayano, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Ang sa tuya po ngunyan na mga bisita, iyo po mga tugang ang mga kandidato as in re-electionista sa pagka Vice Governor kan probinsya kan Albay. Alagad bago po magpuon sa tuya mga tugang na programa, sa tuya pong mga kandidato sa Giraray, kunyan pong May 9 elections, nag-agi po sinda sa palabunutan. Ito po na numero na sendang nabunot, iyo po mga tugang an order kang pagsimbag asin pagtaram sa satuyang kahaputan hali po sa mga panelist. Pero napag-araman ko na kung ano po ang numero ninda sa balota, iyo man po palanso na bunot nindang numero, ngunyan po mga tugang na paghahapon. Kaya po, usual flow, mga tugang, sa tuya tabing mechanics, kanya na paghahapon, diri po sa satuyang programa. Para po sa Karaman Giraray kang gabos, ang kada kandidato, iga po nin 3 minutos, para po sa saindang opening statement. Ano opening statement? Kasabay po ang saindang plataforma de gobyerno. Sa laog din 3 minutos na yan. Sering man, 2 minutos po ang nakaalokar para po sa pagsimbag, as in po 2 minutos man sa saindang closing statement. Nata po tasinda ang dapat niya itong iboto sa maabot niya na Mayo 9 eleksyon. Sa laog po nin 10 segundos bago magtapos ang saindang pagtaram, uni po mga tugang ang saindang madadangog. Siring man, kung tapos na po sa pagsimbag at in pagtaram sa mga kahaputan, ini po ang madadangog ka sa tuyang kandidato. Ngayon pong hapon, mga tugang makakasabay niya to ang sa tuyang mga panelist as usual, di po sa DCGB, we have News Manager Mar de la Cruz. Siring man po ang sa tuyang na Lady News Anchor, mga tugang Attorney Christine Longabella. And we have our senior, the most senior among us, News Director Edwin Peralta. Mga tugang, pura niya na po ang satuya na programa. Ngunyan pong paghahapon, and akong una po mapamibid sa mga bisita ta, according to order, ang saro po sa kandidato, mga tugang sa pagka Vice Governor Canalbay, dati po niya itong Vice Governor Harold Imperial. Siring man mga tugang, ang satuya pong incumbent Vice Governor kam Probinsya Canalbay, Attorney Grex Lagman. Good afternoon gentlemen, welcome po sa tuyang Decision Bicol 2022. Mga tugang tataonan tapusin na nin 3 minuto na magpahayag po kan sa indang plataforma de gobyerno para po sa tuya na mga Albayano. Inutunta po, base po sa order, ang inut pong mataram, si dating Vice Governor Harold Imperial. Thank you, PM Henry. Sa satuyang mga panelists, si Direk Edwin, Attorney Christine, Sir Mar, sa indo po gabos na mga televiewers, sa indo po niyaon digningon niya na hapon, Diyos maray na hapon. Ini po sa iduntugang amigo na si Vice Governor Harold Imperial na nagbabalik bilang Vice Gobernador ng satuyang probinsya ng Albay. Tulo po ang priority programs ni Vice Governor Harold Imperial. Inot po, Post-Pandemic Recovery Program, Pandua po, ibalik ta sa scholarship program kang probinsya kan Albay, and pantulo po, ibalik ta po ang health services as in PhilHealth sa masa digdi po sa probinsya ng Albay. Aloy na po kita nag-iribanan. Midbid din po ako, aloy na po kitang mag-aramigo. Sa kuya po, aram po nindo kang pandemic, tinamaan gabos, warang exemption, warang mayaman, warang pobre. Kaya po ako, yan ang katutuyuhan ko na matawan tayong mga programa for livelihood, as in po human services, dapat po ang tawan ng importansya ka provincial government. Importante po ang legislative and executive. Saro po ang programa because we should collate or na magtao po kita dapat ng programa na short, medium, and long-term planning digdi po sa probinsya ng Albay. Pandua po, sa paglibot ko digdi sa probinsya ng Albay, namati ang kan mga Albayano ang sa indang pangangaipo. Naaraman ko po ang sa indang mga agrangay. Kaya po sa satuyang pagbabalik,
ang scholarship program or one college graduate in every family, gusto kong ibalik digdi sa probinsya ng Albay. Pantulo po, yung ani po sa PhilHealth sa Masa, pakarayunta ang health services digdi po sa provincial government of Albay, tangani po direktamente napakinabangan kan mga tao. Dapat po ngunyan ang programa kang gobyerno probinsyal is direktamente nakakatabang sa mga tao na mamatian kan mga Albayanos. Sa Gararay po, ini po ang sinuntugang amigo si Vice Governor Harold Imperial at your service. Thank you so much po for Vice Governor Harold Imperial. Mga tugang, 3 minutos man po ang itataon niya to kay incumbent Vice Governor, Attorney Grex Lagman. Good afternoon po, Attorney. Good afternoon and Diyos maray na hapon tabi sa Indugabos. Ako po si Attorney Grex Lagman, ang sa indong incumbent Vice Governor. Ang sa kuya tabi na kwalifikasyones manugod sa legislasyon, talagang dekalibre, naging 3-term councilor sa Quezon City, naging sarong kongresista, and sa kunyan po sarong incumbent Vice Governor. Ang office po kan sarong Vice Gobernador, importante yung tabi ini. Ang sangguniang palalawigan ng Albay is the highest policy-making body of the province. Kaya kaipuan po ang sarong Vice Governor, aram tabi ang sa iyang pigaapod ng mga primerong objeto. Ang primero po is to pass effective and responsive legislation. Pangduba po, mag-adal banugod sa mga solusyon sa mga problema, lalo na po sa satuyang post-pandemic response. Pangtulo po, nag-aadalin maray manugod sa distinction between the executive post and the legislative post. Importante yung tabi ang mga tugang, tatibad ang ibang mga nagdadalagan para sa mga posisyon, dahil tabi aram ang distinction between an executive post and a legislative post. Nabigay-claim ang gabos ng mga programa kang executive. Dibisil po ang mga tugang because the voters deserve the truth. Kaya po ang tabi maaraman ninda, nakita yaong digde para maging truthful, bawal ang fake news. Kaya po ang tabi, hindi kita maglansi sa tuyang kapwa. The highest constitutional right accorded to a Filipino citizen is the right to vote. Kaya po ang tabi, maaraman kan gabos ng mga kandidato, asin ka mga maboto man arog sa kuya, na ang sagrado pong boto ta, importantihon. So we have to preserve the integrity of the ballot. But how do we do that? We have to present ourselves as honest, sincere, and candidates that really have, a viable program. Ako po, naglutubod na ang pandemya tapos na. Okay, we're entering the post-pandemic era. Kaya po ngunyan, livelihood projects for Albayanos, microfinancing, agro-industrial kung kinakaipuhan, pero ang ecotourism, tawan man tabi nindakula o na suporta. Bilang sarong Vice Gobernador mga tugang, ako po igwa mga scholars. Pero dahil ko po nanggad, pwedeng i-claim na scholars ko to scholars ni Governor Albichara. Igwa man tabi akong 500 scholars, 4,000 pesos each. But before my term ends, igwa na pong mga tulong korporasyon na nag-commit sa kuya that will provide an additional 1,000 scholars. Ini po, sarong testamento na ang sa kuyang liderato, piga-respeto, piga-tawan tabi, inin piga-apod na acknowledgement kan mga corporate sponsors ta. Public-private partnership po, importante yung tabi ini. Thank you so much, gentlemen. Mga tugang, Vice Governor Grex Lagman, Paragpakampo Nyato, and former Vice Governor Harold Imperial. Okay? Punan niya Nyato ang primerong round kan hapot. Digdi po sa tuya na programa unya na paghahapon. Mga tugang ang kandidato iga po nin 2 minutos na magsimbag sa kada kahaputan. Inuto Nyato ang hapot, hali po kay News Manager Mar de la Cruz. Salamat VP and good afternoon po sa tayong mga bisita. Ang question ko po is, anong klaseng liderato ang maipapahiling po nindo sa Sangguniang Palalawigan pagtukaw nindo bilang Vice Gobernador? Vice Governor, ikapon Harold Imperial, ikapon basimbag, isa lang din 2 minutos. Go ahead. Okay, so thank you Sir Mar. Aram po nindo, midbid nindo kan ako po nagdalagan or naging Vice Governor kan probinsya ng Albay. Sarong Vice Governor na fair and nagdadangog sa gabusting aspeto. Aram mo po ang bago ang sarong ordinansa ipasar sa Sangguniang Panlalawigan, kaya po ang public consultation. So kasi mamatian mo ang pulso kan mga tao kung ano po ang sa indang karapat dapat asin kay puhan na legislasyon or programa ng gobyerno. Aram po din ang executive and legislative, there should be a LEDAC, which is the Legislative and Legislative Development Program. Partnership po yan. Dahil man pwedeng akuon kasarong executive ang programa within the next 3 years.
Aram po nung dapat yan, ang short term, dapat po, partnership yan, marayang ibanan, kan executive and legislative. Kasi direksyon yan kan probinsya. Bako sa na direksyon kan executive or direksyon kan legislative. Di man pwedeng magkaibong sa wala susaro, sa tuo susaro. So dapat po, partnership. So importante po yan. Ako po, kan ako naging vice governor, bukas po ang opisina kan vice governor sa ordinaryong tao, sa mga, at lalo-lalo na sa mga opisyalis kan barangay. Nailing nindo ako sa luwas. Ang session po, once a week sana yan. But at the end of the day, importante ang pagkonsulta sa mga tao na dapat po ang legislation na pigpasar kan sangguniang panlalawigan, which is quality and responsive according to the needs of the Albayanos. Yan ang dapat na mga programa ngunyan, iso talagang direktamenteng mamati ang kanlambang Albayano. Ako po, sa Vice Governor na patas, gapos po may boses. We have to respect the majority, we have to respect the minority. No one should be left behind. Kuya pong liderato dyan sa sangguniang panlalawigan ng Albay. And most of the time, ang gusto ko po, ako ang nag-preside mismo dahil naaraman ko ang mga important measures na pigpasar. Dahil po ko pwede yan i-delegate sa sarong mga temporary presiding officer dahil po iba man ang respeto pag ang Vice Governor talaga ang nag-preside sa sangguniang panlalawigan. Salamat po. Thank you. Sunod pong masimbag, Vice Governor Attorney Grex Lagman. 2 minutos po, sir. Go ahead. Same question. Same question. Okay. I think my term as Vice Governor has been very open. Sa Gabustabe, we have open sessions, we conduct open sessions. Pero ang sa indong Vice Governor po, bakong obstructionist na Vice Gobernador. Meaning to say, pag ang programa kan sa Governor, okay, masuporta kita. And the LEDAC, we all know, it's a formal institution. Pero di man tabi kipuan ang LEDAC puro pirme. Ikaw tabi kaming caucuses before sessions. Every session, yaon tabi dyan si Gov. Albichara, kay Riban tabi ang gabos ng mga board members. Di tabi pigpipili. Arong tabi kan kami gabos, we're on the same page. Ngunyan mga tugang, kay puan maaraman ka mga tao na may mga vice governor na ma-oppose na for the sake of opposing. Because of personal reasons, because of personal vendettas. Dipisil tabi ang mga tugang because that will make the people suffer. Nahiling tatabian sa last 2 years kang nakaaging vice governor ta na talagang he will just oppose for the sake of opposing. Dipisil puan. And this vice governor po, pag may problema si Gov, I will also tell him, Gov, tibad araw kay ini ang sarupang option na pwede tang gibuhon. Kadakol tabi ang naginibuhan ta in terms of social services and healthcare. Ang satuyang governor po, naging most outstanding governor in the field of social services delivery. Dahil po, pwedeng gibuhon ani Gov, kundi itabi ang suporta kang sangguniang panaluwigan ng Albay. We have to be a vice governor that listens. Aramtaan ka, boss. That's why I was able to come up with very important pieces of legislation. Ikwatabi kitang Albay Active Ordinance, Transport Ordinance. Ikwatabi kitang Energy Ordinance na kung saan eventually the province of Albay will go green. And finally, naipasarta na ang LGBTQ Ordinance, Anti-Discrimination Ordinance of Albay. Thank you po. Thank you so much. Next question, Attorney Christine. Thank you, VP Hen. Marahin na pagkahapon po, Attorney Grex and Sir Harold. Ano po an sa indong plano para sa paghahanda kang Albay en kaso magkaigwanin shortage sa petroleum, lalo na ngunya na nagpapadagos ang giyera between Russia and Ukraine? Yes, sir. Go ahead po, Mr. Vice Governor Harold Imperial. Thank you, Attorney Christine. Actually po, sa rin sa programa ko is food security. Aram po, paglangkaw po kang petrolyo, gapos pa apektado, all prices will go up. So sa kuya po, turuan ta ning modern techniques in farming. Pakusugon ta po ang pagtauning suporta, ayuda sa satuyang mga farmers. Aram po nindo kasi ngunyang baga ang mga kabataan don't want to go into farming. Gusto nila talaga magtrabaho, magnegosyo. But sa ibang bansa, kanako nagkatiguan ng chance makapasyar po sa New Zealand, sa Switzerland. Kapos po mga mayaman mga farmers. So sa kuya po, talagang gusto ko tawan ning importansya ang agriculture, which is food security. Dahil bilang Albay is the rice granary in the Bicol region, tawan tining modern techniques, tawan ta ning suporta, fertilizers, tawan ta po ning mga suporta sa mga parauma, para sira. So, importante po, tawan ta sinda na i-focus ta po ang food security. Kasi all prices will go up, kasi apektado, may domino effect yan, dahil po sa langkaw po kang petrolyo. So pag-deliver kan mga services, pag-deliver kan mga produkto, so apektado po yan. And importante po sa kuya ngunyan,
yung tawag tang importansya ang tourism promotion. Bilang Albay is the gateway to Bicol region. Pag tourism kasi means jobs, opportunities, and livelihood sa mga Albayanos. Pag nag-invest ka, palaog na kwarta, yan digdi ang turismo, tapos na ang Bicol International Airport, dakol po na palaog ng mga investors digdi sa Albay. Which is, paibig sabihin, kwartang palaog sa Albay, pako po yan paluwas. And, maski puro paano po, it will generate jobs. Lalo na kung aggressive ang tourism promotion ta. Kasi kang panahon may talaga number 1 ang tourism. But siyempre, gusto tang ibalik yan. Dapat massive ang promotion ta. No one should be left behind. Dapat po asikasuhon ta, ini mga aspetong ini, na madirektamente magpakinabangan kan mga Albayano. Salamat po. Thank you po. Attorney Vice Governor Grex, same question please. Go ahead. Okay, thank you very much, Attorney Christine. Ang problema manugod sa kuryente, igwa na po kaming solusyon. Magkakaigwa na tabing Bicol Grid. Ini po importantihon para tabi dahil na kita magparaasa pa sa NGCP, dahil na kita maparaasa sa WESM. Ini po importantihon na maaraman kang gabos na ang kuryente po nagduduman pa sa Manila bago po magbalik sa Albay. Pag iyan po nangyayari, nakulong po ang mga transmission losses. Kaya halangkawon tabi ang kuryente sa Albay. Pag igwana kitang Bicol Grid, we can control our destiny with respect to pegging the electricity prices. Importantihon tabi ini maaraman kang gabos that the power issues will be addressed because of my green ordinance. Igwana tabi kita mga plano na mag-invest on green energy. Maabot talaga ang panahon that the fossil fuels will be depleted. Maubos ang gabos mga tugang. So baski nga medyo expensive inipig-upod na green energy, ining solar energy, wind energy. Igwana tabi kita mga pilot projects nagigibuhan ta, dyan tabi sa Albay Farmers Bounty Village na kung saan po ang part tabi kaan, mga 60% kan sa inyong electrical needs will be powered by solar energy. Importante yung tabi maaraman man kang gabos na ang cooperativism is a very important tool to develop the livelihood support programs that the province of Albay will undertake para po sa mga Albayanos. Kadakol po, the next few months will be very exciting. Dakol mo tabi kitang mga lessons na naukudan this pandemic and in this new pandemic, in this post-pandemic response, we will go digital. Madukol po ang mga cell sites sa Albay. It will make the process of doing business easier. Mga tugang kay po ni inputa, oil is part of the equation when it comes to producing products. So kay po talaga po, Bicol Grid for the province of Albay. Thank you so much, Vice Governor Grex. Next question, Direk Edwin, please. Salamat tabi, maray na hapon po sa indong duwa. If in case tabi, makabalik ka mo sa sanggunian panglaluwigan kan Albay, comes July 1st. Ano po ang first priority nindong gigibuhon para mabago ang sistema sa sanggunian to make it more accessible sa mga Albayano tabi? Vice Governor Harold. Thank you, Direk Edwin. Actually, aram po nindo, 9 years ako, from 2010 to 2019 as Vice Governor. Aram po nindo, iba-iba ang needs kang probinsya ng Albay. Kaito ining priority. But ngunyan, sa kuya ang number 1 priority is post-pandemic recovery program. Aram po nindo, dapat ang programa, saruan direksyon kan executive and legislative, sarong quality and responsive legislative measure na masimbagan, asin matawan ning simbag ang satuyang mga kababayan. Sa saindang pagtios, importante po ngunyan ang human services. Kasi dapat po ngunyan, nakulo na kitang buildings. Aram po nindo, billions na ang pinagibo sa road network, sa gym, multipurpose gym, buildings. Ba't ngunyan importante ang sarong programa kang gobyerno probinsyal direktamenteng nakakatabang sa mga tao, which is, aram po nindo, health services. Dapat ngunyan po, igwaning bulong, paglaog ang sarong Albayano sa hospital, igwaning bulong, igwaning mga services, which is MRI, libre, ang CT scan, X-ray. Dapat po, yan ngunyan ang mga programa. Andua po, kaya nga niya ako nagbalik, dahil gusto kong ibalik sa scholarship program, and even po sa PhilHealth sa masa, digdi sa probinsya ng Albay. Actually, ang gabos yung programa, di man pwedeng akuun yung kisarong executive. It is a part, budget yung kang probinsya, bako yung budget kan executive. Dapat po, magkatuwang sinda dyan. Kasi, pag conflict, may mga bako ibang direksyon, di mangyari. Kasi for the next 3 years, ang direksyon ng probinsya ng Albay, sa executive and legislative, dapat mag-jive. Saro po yan. Para po, matabangan, mamatian talagang Albayano ang serbisyo kang provincial government. So sa Girare po,
ini po ang sinong amigo, tugang, si Vice Governor Harry Imperial, na nagbabalik bilang Vice Gobernador, digdi po sa probinsya ng Albay. Salamat po. Thank you po. Attorney Grex, Vice Governor, same question please. Yes, thank you. The first order of business is to clean the house. Importante yung tabi na maamenda ranta ang internal rules of procedure. Tadaman po, kayo puan, mag-iigwa man tabi kitang committee ba? Agriculture driven po ang economy kan Albay. Kayo puan tabi matawan inikita ko laon na importansya. Bilang Vice Governor po, I would play a more active role in the agricultural recovery of Albay. Maski nga ipigigibunaan mo niyan, I would like to say that the province of Albay, sa bilog na Pilipinas, ang solamenting igwang Albay Farmers Bounty Village. One-stop siya po ini, gabus na human infrastructure development, manugod sa farmers, manugod sa mga parasira, pigigibon na po ini. And just to say to everyone, ang samuya po na sessions are open. And gabus tabi talaga invited. Igwa pa pong libreng pagkaon. For the first time, di tabi ni Daan ever na matian sa mga previous sangkunians. Mula ko tabi iparam sa gabos that kitang mga ilihidong opisyales, yes, that's true, igwa mga distinction sa satuyang mga posisyon, but at the end of the day, we must be on board. We must be on the same page every time. Lalo nang kunyan po, delikaduhon po ang post-COVID response ta kung mag-fail. Kaya kayo po ang tabi, daon naman sa mga tao na talaga nagtutubod sa mga programa na aramta, many Albayanos will benefit. Mga tugang, ang sa indong Vice Governor, pag may problema, mataraman. May problema, we have to solve the problem. And the solution to that problem is always a collective solution. Kapos tabi ng mga board members involved, maski nga niya ang executive bigi involved taman. Because this is a very small dynamic that we are actually having. Ini pong executive tab ako man padbe arog ini kang bilog na Pilipinas na dokolaon, ang legislative tab ako man po arogaan. So kay puan po everyone on board, everyone on the same page. Arog tabi ka na ma-expect nindo sa sakuya as Vice Governor. Thank you, gentlemen, for the questions. Sa ito yung first round of questions kunyang pong pagkahapon. Padagos ka mo nag-antabay, mga tugang sa DCGB, sa mga nag-antabay po dyan sa radyo. At sa tuya pong bisita, Vice Governor Grex Lagman and former Vice Governor Harold Imperial. Magbabalik po ang Decision Bicol. Makalipas lang kan mga patalastas sa Lipodigdi sa Ayala Malls, Legazpi City. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakaos sa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Live Giraray, mga tugang from Ayala Malls, Legazpi City. Welcome po sa Decision Bicol 2022 with Vice Governor Attorney Grex Lagman and former Vice Governor Harold Imperial as our guests for this afternoon's forum. Next question po. Next round of questions, sali kay Attorney Christine Longabella. Thank you po, VP Hen.
May mga nahihiling pa po kitang na mamalimos, digdi sa tuyang probinsya, digdi sa Albay. Paano to po sinda matatabangan? How would you fight hunger po sa bilog na probinsya kang Albay? Vice Governor Harold, please. Thank you, Attorney Christine. Actually po, maski duman po pagluwas concession, kanya pa ako dyan, pero may dako nagmamalimos. So, talagang gusto tatawan, kaya sabi ko sa indo, pagbabalik ko, so human services, na may mga nagtitios, tinamaan kang pandemya. Then, we have to invest po sa tao. Bakuna po sa mga infrastructure. Aram po nindo, like utong sa Albay Farmers Village, which is, nag-invest duman ang provincial government ki millions, billions, nga ni. Sabi sa isa ron dakulaon na politiko. Ali ako duman kasubago. Ang importante lang kasi na wala mang programa, wala activities duman sa laog ng Pirang Aldaw. So, sayang, kuta na sa tao na, pinakauntan sa tao, tinautan ng ayuda sa mga tao. Yan ang importante. Kasi po, post-pandemic, we have to be talagang, ang response ta is data-driven response. Aram ta kung saan tinamaan. Arin po sa mga mas naapektaran, arin po sa mga sektor na dapat natabangan ta. Kung ang magpalimos po, natural na yan. Kung tawan ng trabaho, yung sarong head of family, importante tawan mong trabaho niya so head of family. Ako po, tawan ta ng trabaho, paklasyon ta suaki, kasi may base, may data nga ni, na maaraman ta kung sisema nagtitios. Nangunyan po ang mga infrastructure po, dapat po bako niyan ngunyan priorities. Kasi pag inagiyang kita kay Bagyo, tangkas gabos ng infrastructure development tigdi sa Albay. I will not say na ang build sala, pero tama yan. Because build, it generate jobs. Importante po, turuan ta, paadalon ta, na ang mga aki, sunamati anindakan pagtios, pagkadipisilan kan mga magurang, dahil na maulit sa mga kabataan. Which is education, because education is wealth, and education is the key to success. Salamat po, asin Diyos maray na pong giraray. Thank you po. Thank you so much. Attorney Grex, please. Same question. Go ahead. Okay, thank you. Ang question po is a micro problem. But ang importante po dyan, kay Puwan, we have to attack the problem sa pinaka-kosa kaini. Ang mga akinaan, may mga magurang na daing harong, daing maray na housing, daing trabaho. Kay Puwan tabi, ang mga pigigibo kan provincial government of Albay ipadagos. Tabi kitang housing char na ngunyan sa Albay, provincial government. Dahil tabi aram kan mga tawuan, taan sa tuya tabi man na gobernador, dahil man tabi nagpaparahambog. Okay? So ini po, kay po taki housing program na talagang makaka-address sa mga homeless individuals na may mga aki na yaon na sana po sa mga streets begging. Aram taga boss na under pertinent laws, bawal ang begging. So kay po tabi, makipag-coordinate kita sa DSWD. We have to coordinate with our Provincial Social Welfare Development Office. Again, I would like to reiterate na kita po ang may pinakahalangkaw na rating when it comes to social services delivery. And I would like to take exception naman sa tinaramtabi ni former Vice Governor Harold Imperial. Very busy po ang Albay Farmers Bounty Village. Every day po may activity doon. Yan ang problema when we just state something na di man talaga kitang prueba. Eh di man dito sa tao na pwedeng magdepensa sa diri niya. Anyway, ako na sana madepensa. Duman po, kadakol na mga programa kita duman. Iwan na kita mga hybrid cows, hybrid carabaos that produce milk. Padagos tabi duman ang mga pigaapod na capacity development training programs para sa mga parasira, para uma. And eventually, ang rice efficiency should be addressed. Dahil tabi ako dito po sa pigaapod na rice farmers financial assistance na halip po ini sa mga pigaapod na taxes on imported rice. We have to develop the capacity to have our own rice efficiency in the province of Albay. Thank you. Next question, Direk Edwin, please. Thank you very much, Giraray Tabi. Kamu Tabi, as presiding officer kan pig-apod ng August body, kay Vice Gov 3 years na, kay dating Vice Gov naka 9 years na. So, sa endong term na pigserbihan as of now, ano tabi ang landmark legislation na naipasar during your term na sagkod sa ngunyan padagos na namamatian kan mga Albayano? Vice Governor Harold, please. Thank you, Direk. Actually, pang ordinansa is a permanent in nature. Bako yung resolution na during the time lang kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Ang ordinansa kasi unless repeal or revoke, permanente yan. So ako po, Direk,
2010 to 2019, dakol kaming mga ordinansa. So, anti-plastic ordinance, so, Climate Change Academy, so, Team Albay, humanitarian mission na nakaigwa kita, na naging part ka nga ni po. Pangtulo po, so, pangapat, dakulong kita, so, PhilHealth sa masa, kato. So, sa kuya po, ini mga programang ini direktamente napapakinabangan ng Albayanos. Harap po nindo kan ako naging Vice Governor. Harap po nindo, importante kasi po, bilang Vice Governor, dapat po yan, ngari pamilya yan eh. Bako sa na-opisina kan Vice Governor ang asikasuhon mo, kundi dapat susanggo niya panlalawigan kung saan concern ang mga board members and even sa ng staff. And even po sa sanggo niya panlalawigan secretariat, kasi apat na departamento pig-adalan mo yan. Kan ako Vice Governor, sa muya na-transform or na-transfer sa management kan Provincial Library. Kasi naging thesis ko yan sa masteral ko sa Development Academy of the Philippines. So, dapat po yan, pig-asikaso po yan. Kasi sinang teamwork, sinang katuwang ko, sinda ang kasabay ko para mapakaray ang programa kan sarong legislative branch of government, kan provincial government of Albay. So, sa kuya po, dakol ng legislative measures kasi ang mga board members may kanya-kanyang priorities man yan. Ikulite yan, kasi to come up with the legislative agenda kan sarong sanggo ng panlalawigan. Halimbawa ngaya, may mga nanggara ng board members, magturo ko kami, kanya-kanyang priorities yan. Sararoon ta yan, kasi kung kabus kami, may kanya-kanyang priority, dipisilon iyan mautob. Kaya dapat po, ikulite yan, come up with the legislative plan, kan sanggo ng panlalawigan, that is responsive to the needs of the Albayanos. Thank you po. Attorney Grex, Vice Governor, please, same question. Salamat, Direk. Actually, the question can be answered in a very short span of time. Legacy man sana po ang pinag-uulayan digde. Primero po, so Albay Active Transport Ordinance. Ini po importantihon, taka nag-igwa tabing pandemya, nagdakol tabi sa mga bicycle riders ta in the province of Albay. We have tapped foreign countries who will donate their own resources para mag-igwa tabi kita mga pick-upod na mga traffic and road systems na pwede na pong gamiton kan mga bicycle riders ta. Importante yung tabian because the cost of fuel halangkawon and makaka-save sinda. Pangduba po, ining Albay Green Ordinance. We have to eventually go green. Dahil tabi kitang way to do otherwise. Ang fossil fuels po is a finite resource. Kaya po ang maaraman ta na ini mga problema sa kuryente can be resolved by investing on solar farms. And si Governor Albichara, ang kadaklan tabi kan mga board members ta, if not all, will support this Albay Green Ordinance. And pangtulo po, finally, in the province of Albay, igwana kitang true inclusivity. Importante yung tabi maaraman kang tagabos na Albayano na ang dignidad ninda piga-respeto. As a lawyer, makulog sa kuya, pag ang sarong bakla, tomboy, or whatever po man ang apod sa inda under the LGBTQ ordinance, nadidipisilan to get competent legal services, tasinda po, member kang third sex. Ngunyan po, for the first time sa bilog na Bicolandia, igwana kitang anti-discrimination ordinance. Thank you. Thank you so much. Next question po, News Manager Mar de la Cruz. Thank you, VP. Ang kooperatiba po talagang makakatabang para makatindog sa sadirindang paa ang mga paraoma o ibang organisasyon na day maging palaasa sa gobyerno. Kaya lang, not all LGUs, igwaning local cooperative development office and local cooperative officer. In your term po, sa pagtukoy nito bilang Vice Governor, paano ta po ma-engage ang local government? Anong legislative action pwede tang ibuon to engage the local government units na mag-establish ng opisina and mag-designate ng kwalipikadong cooperative officer? Vice Governor, please. Actually po, provincial government, igwa yan. Cooperative Development Officer yan. So, bako kasi requirement yan sa LGU. Sa sarong local government, bako yung requirement na magkaanon po tap opisina kay cooperative. But, importante lang, may provincial government. Ang provincial government is nag-oversee. Sinda po, ang kumbaga sa piga-asikaso ang needs kang gabus ng LGUs. So, sa kuya po, kaya-importante dyan as Vice Governor or sa sangguniang panlalawigan ng Albay, matabangan ta to put up in mag-regulate kita or matawan ng importansya na talaga ang sarong cooperative ang office is required dyan po sa sarong LGU. Importante po na matabangan man ang mga local government na talagang
i-instigate ta or talagang i-inquire ta na talagang encourage ta sinda na magkaiguan ng cooperative office dyan, taning matabangan ang sa tuyong mga local government unit. Kasi po, pag may cooperative baga, sabi mo nga day maging dependent po sa funds sa national government. So, importante po na igwaman kasi po, pag may funds kasi na ang tubo kan progreso or kan funds coming from the national government, duro-diretso po sa LGUs. Kasi kung day po sila magkaiguan ng cooperative officer, definitely, walang programa na maabot sa indang lugar. Yan po. Salamat. Thank you po. Vice Governor, Attorney Grex, go ahead Okay, po. thank you very much. Ang cooperativism po, importantihon ining aspeto kan paggogobyerno. And ini po, sa gabos ng mga fora, tinaram ko na tabi ini, that the cooperative movement will not only deal with the cooperatives pertaining to farmers or pertaining to fisher folk. Importante po na maaraman kan gabos na igwana kitang track record manugod sa kooperatiba. That's one advantage that I think I have. Tagiri po ko natabian sa Quezon City. Nag-iigwa tabing cooperative movement sa mga TODA. Tricycle Operator and Drivers Associations were able to put up cooperatives na kung sa intabi ang sa indang pigaapod ng mga produkto, pigpapabakal ninda sa public at large na may profit. Pero sinda-sinda mismo sa mga members kang kooperatiba, araw kang REDA, araw kang Sparkplug, pigpapabakal sa mga membro without any kind of profit. Kaya po ang tabi maraman kang gabos sa mga Pilipino ngunyan, particularmente mga Albayano, are very excited about this cooperative movement. Tasinda po will be truly empowered. Bako matabi kita gabos, pwede maging shareholder sa sarong korporasyon, sarong business model na very elitist. Hindi pong kooperatiba, hindi po para sa masa. Voluntaryo, nagatao tabi ng pigaapod na advantage sa mga familia, komunidad. Arong tabi ka nagigibuhon ko. Tandaan ta mga tugang that when the economy of Spain almost collapsed in the 1980s, it was the cooperative movement that saved the country. Ako naglutupod po that this will be the hallmark of my second term. Ang pag-usbong po kan cooperative movement in the province of Albay. Thank you, gentlemen. Para sa mga kasimbagan na yan, magbabalik giraray po sa tuyang Decision Bicol. Magalipas lang kan mga patalastas. Live na live kami sa Ayala Malls, Legazpi City. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Balik kita mga tugang sa programa. Next question po. Salamat pala sa management ka na Ayala Mall sa pagbagamit po nga sa tayong venue ng pong paghahapon. Decision Bicol, Gia, Kanbutante. Nagantabay po kamo sa stasyon kan DCGB asin po sa muyang Facebook Live with Vice Governor Attorney Grex Lagman and former Vice Governor Harold Imperial.
Next question po, Direk Edwin Peralta, please. Salamat, Giraray Tabi. Next question. Manungod po ini sa earth moving. In other words, ining pagkaykay kan mga aggregates dyan sa pamitisan kan bukid. Earth moving. Yan. So, nakakatabang po ini sa revenue generation kan province and at the same time, disaster mitigation. Thank you. Vice Governor Harold, please. Ay, actually po, ikaw kita ning anti-mining ordinance kang panahon me. So, medyo piga-abuso lang mo niya ng mga panahon. Dahil po, importante yan sa implementation. Actually po ako, importante, wala mang problema pagkwari. Pagkaykay, kung saan talagang, importante kasi i-review yan na dapat may ECC. Dapat po i-check talaga kung rin mga kaypuhan. Iyo, natural na po yan na talagang, yan po talaga kaypuhan or income generation man sa mga local government units. Kasi may mga share yan eh. May 40% sa barangay, 30% sa munisipyo, 30% mo sa province. But importante kasi pika-check na talaga kung saan kaypuhan na bako sa naabusuhon. Na bako yan gibuhon na pagkakitaan kan ibang tao, which is importante lang is kung sa disaster mitigation talaga, kung arin ang needs na nasa ngunyan nga ni maski nasa danger zone, pikakaykay pa, which is dapat po i-regulate ang trabaho kan sangguniang panlalawigan, i-regulate ang mga activities aram kan PRRMO na sa pamayon ni Cedric Daep kung saan lang po ang kaypuhan na ikwari diyan po digdi po sa probinsya ng Albay. Importante po dahil po yung pag-abusuhon. Ang quarry operations po, aram po nindo, natural na yan, kaypuhan. Kasi siyempre sa construction, kaypuhan yan. Dakul po, nangangay po bako sa Albayano, kundi po ibang probinsya. But at the end of the day, yan ang trabaho ng sangguniang panlalawigan ng Albay is to regulate ang mga activities. Kaya nga ni po ngunyan, medyo makamundoon, taga rin na abuso na ang quarry activities digdi sa probinsya ng Albay. Na yung kaso, pala doon si si Governor Noel Rosal, as sinasenong lingkod, sigurado ko po, papakarayon tayo yan, hindi tatama po ang quarry activities digdi po sa probinsya ng Albay. Thank you po. Attorney Grex, same question, please. Okay, the question pertains to number 1, whether or not quarrying nakatabang tabi sa economy, and number 2, kung nakatabang sa disaster mitigation. Okay, on the first point, yes, nakatabang sa economy. More than 1,000% ang nagainta in terms of revenue because of quarrying. And I would like to say that what we have in Albay is responsible quarrying. As a segue, mula ko tabing ipaaram sa Gabos that this issue has been fabricated to be a hot button issue. Maski ba ko mantabi talaga. Ngata po, dinido hapoton sa mga barangay officials na igwa naman tabing quarry sa lugar ninda who get 40% of the revenues. Sa mga LGUs, kung saan tabi ang mga barangay, like the city of Legazpi, for example, igwa silang 30%. Ang probinsya, igwa man silang 30%. Ang samuyang books po are open to the public. Kapos tabi, pwede mag-check naman sa Treasurer's Office kung paano tabi ginamit ini mga pigaapod na nakuatang tabang hali sa quarrying. So, ang problema sana po, at first blush, wala ta ang quarrying sala. Ang pag-iisip ng mga tao, dikit sana ang nagikinabang digdi. Pero po, sarupang noteworthy na mula akong itaram sa Gabos, this ordinance was filed and passed during the term of former Vice Governor Harold Imperial. Wala naman po akong kahit isang input dyan sa ordinansa na yan. But at any rate, ang masasabi ko lang po, what we have in Albay is responsible quarrying. With respect po duman sa disaster mitigation, experts have said na sa nangyayari po ng mga flash flooding, etc., walang zero ang ambag po ng quarrying doon. Bagkus, nakakatabang pangani ini to clear the waterways para po mas magayon ang bulos. Then na po magkakabaw mga flash floods. So positive po yan para sa pag-abot na disaster mitigation. Thank you. Director, News Manager Mar de la Cruz. Thank you, VP. Kamo pong duwa parehas ng nagkapot nin posisyon sa gobyerno. Now, my question is, sa scale of 1 to 10, how would you rate yourself as a public servant? And why? Vice Governor Harold. Thank you, Sir Mar. Actually, from a scale of 1 to 10, sa iling ko to kang panahon ko,
9 years po is baka man madali. Dibisil po ang makagraduar na Vice Governor. Baka po. So sa kuya po, 9. Why? Aram po kang panahon nindo ako, sarong Vice Governor na madaling dulukan kang tao. Dahil nag-aalangan sa kuya ang mga opisyales, ordinaryong tao, maski sa ina ko ninda mahiling, approachable ako, nakakaranis sa kuya. Kana ko po dyan sa opisina, bukas po ang opisina ko, as in ang pagtabang ko po kasi, tudok sa buot. Ini pong paglibot ko sa probinsya ng Albay, sarong venue ini, na talagang ngunyang pasana, nagkukonsulta na ako sa mga tao. Kasi po, ang pagserbe, pagkumasa na yan nagari nga madadalian, nga pagtukaw mo dyan, maadal ka pa kung paano mo matabang. Ini pong paglibot ko. Gigibutan na ini para mamatian ang tunay na pulso kang tao. Sarong Vice Governor na madaling dulukan, madali mo pong ranihan, asin po sarong Vice Governor na talagang may malasakit sa tao. Ako po, aloy na po sa serbisyo, 9 years as Vice Governor. Aram po nindo, sa kuya po, kung ano po ang matinabang ko, ngunyan po, pikapasalamatan ako sa kuyang paglilibot-libot, kan ako naging Vice Governor. Kung ano man tinabang ko, dahil ko po yung pigbabawi o ililipat sa ibang barangay. Iyo po, sa kuya po talaga ang pagtabang po kasi dahil pipipiling lugar, dahil pipipiling oras. Just call my name and I'll be there. Thank you so much. Attorney Grex, same question please. Go ahead. Yes, from a scale of 1 to 10, I would say 8 ang sa kuya na grado sa sadiri ko. There's still room for improvement. Kaya ang muya ko tabing kibuhon sa sakuyang second term, mangkay ko kitabi kita sa Albay in Participatory, Accountability, and Transparency Ordinance. Kaya po ang tabi maaraman ka mga stakeholders, talo na po sa mga tiyo sa buhay, na ikwatabi sindang boses sa paggogobyerno. Ikwatabi sindang pirming input kung ano man tabi ang mga palisiya sa Provincial Government of Albay, lalong-lalo na po manugod sa social services, sa housing, sa livelihood, sa microfinancing. Ang sa ito tabi na Vice Governor, di man tabi ako naghahambog, dipisil poan, pero records would show na ang sa kayong opisina, piriming open, pirimi tabi ang bukas. And maski nga ne, during the 3 years na di man tabi akong bigapod na poder sa paggogobyerno, di tabi ako nawara. May ibang mga tao, nagpahiling sana, kan nag-file na, kan sa indang Certificate of Candidacy. Hain sinda, kan nagigong pandemya. Hain sinda, kan kaipuan ka mga frontliners din tabang, mga bagas, canned goods, etc. Wala po sila doon. But when I was out of office, tetabi ako nagtunong, pemi ako yaong dito po sa Albay. What more pa, kung nagka-pandemic during that time, I would have been there 24/7. Arong tabi kaan si Vice Governor Edsel Grex Lagman. Thank you. We have next question po from Attorney Christine. Attorney. Thank you, VP Hen. Before that, gusto ko lang po i-clarify palan sa gabos na bako pa kita ganap na attorney, ano ma-taking pakit and sign kang role of attorneys. Nakasanayan lang, syempre, naapo doon akong arogato. So, anyway, ini na po so, sa kuyang next question, Attorney Grex and Sir Harold. Ano po ang specifically an sa indong estratehiya o mga proyekto na pwedeng gibuhon para sa satuyang mga empleyado digdi sa Albay para dain na sinda maghali o magpamanila pa para lang magtrabaho? Vice Governor Harold. Thank you, future attorney. Kasi yun naman lang, parehas man sana. Pirang aldaw na sa nagarian, attorney ka na full-fledged. So sa kuya po, ikaw kitang ordinansa kang panahon ko na kung anong negosyo na maputap digdi sa Albay, 70% of the workforce should come from Albay. Kaya on dyan sa ordinansa may, pinasar po yan. Kasi, aram po nindo, dahil ko po nakuon bilang Vice Governor, ang sarong ordinansa. It's a collective decision. Gabus po yan, trabaho, kan 10, 11, or 12 sangguniang panlalawigan ng Albay. Kasi di ka mo pwede magboto dyan na solo, or sa'yo mo sanang kaisipan iyan. Kasi yan, collective decision yan, idea kang gabos. Kaya nga ni sanggunian, bako yan tabi one-man team. So sa kuya po, magkaigwa kita ng programa sa livelihood. Yun na nga na human services ang kay Puwanta. Data-driven response, ngunyan nagkaigwa ng pandemic. Dapat ngunyan, post-pandemic, new normal na kita. Duman po kita nakafocus. Ngunyan. Na para ang mga Albayano, mag-stay sa Albay. Di maghali. Kasi po, digdi, dakulaw ng opportunities. Dakul po kitang opportunities. Dakul po ang tsansa na mapakaray ang buhay ta. May mga tugang kita na tabangan na sa edukasyon,
mapakareta ang health services. Ngunyan po, tawan ta ng importansya ining human services na bigtataram ko na gusto kong tawang priority because post-pandemic, kay puwanta po talaga ngunyan na tabangan ang sito yung mga tugang na albayano. Kasi po, dapat ang programa, sabi ko na nga so direktamente yung napapakinamang kan albay. Encourage ta si build. Yaon dyan ang gobyerno provinsyal na maalalay sa inda. Dahil na nila kay puwan mag-migrate sa ibang lugar. Dakul nga ni nagdigdi sa albay para magtrabaho. Kaya nga ni po, stay in Albay, live in Albay, happy kita sa Albay. Salamat po. Thank you. Attorney, Vice Governor Grex, go ahead. Okay, thank you, Christine. You only have to do 2 operative acts. The first is to take your oath, and the last is to sign the roll of attorneys. And you are now a full-fledged lawyer. At any rate, ang kahapunan po manugod sa unemployment. Natapos sa mga tao sa Albay naguduman pa sa ibang mga pick-upod na lugar or sa Manila, as your question stated earlier. Ang importante po dyan, i-jumpstart ang small, medium, and micro enterprises. Paano tayo gigibuunan? One, sinda ki prioridad in terms of requirements, tabangan sinda, number 1, that's 1. Number 2 po, microfinancing. Let us institutionalize microfinancing. Ini po, sabi ko nga I will not say something na di ko naginibuhan sa mga nakaagi kong mga posisyon sa gobyerno. Ang microfinancing po, the records will bear out, ginibo ko tabi ang nasarong napaka-importanting project sa Quezon City. Ang mga food carts, importante yung tabi ang mga tugang. Ang mga pick-upod ng mga small businesses, ini pong lugar grabe ang informal sector. Ang mga, let's say, informal sector areas kadakol dyan ang mga man tabi pick-upod na yaon sa formal sector. Let us engage them. How? Through cooperativism. Maging membro ka mga cooperatives, mag-i-consider ng marin na trabaho, and at the same time, they will feel empowered. Dahil na sila mahali sa Albay. They will feel that in Albay, igwa sila ng trabaho. Araw tabi kang kasimple, ang sako yung mga gibuhon, and fourth po, is to talk to the banks. Tawan tabing maray na credit line, ini mga tius ng mga negosyante. Sa Albay, bukos na po sa mga mayaman, ang pwedeng magyaman o ang kaipuan magyaman. Pati man tabi sa mga tios, so naperde sa pandemya, tawan man tabi maray na credit line. Panglima po, tax holiday. We need tax holidays para sa the poorest of the poor, para po ma-jumpstart ang sa indang mga negosyo. Thank you. All right, mga tugang, for the last segment of our program, Sering Mampuan sa endang closing statement. Sa pagbabalik po sa tuyang programa, makalipas lang gani. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at
at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Balik kita mga tugang sa programa live na live from Ayala Malls, Legazpi, Decision Bicol, Giya, Canbotante, sa tuya pong Maray na Putoro, sa probinsya Canalbay. Sa tuya pong last round of questions, kanya na paghahapon, ang mahapot na inot, si future attorney, Christine Longabela. Thank you, VP Head. Go ahead. Magiging ano po ang dapat i-expect sa Indo as Vice Governor kang board members and kang mga tao? Kumbaga, otherwise stated po, anong klaseng leader po kamo o Vice Governor sa board members and anong klaseng leader naman po kamo sa mga tao kang Albay? Vice Governor Harold. So, thank you, Attorney. Aram na po, kan ako naging Vice Governor, sarong patas na Vice Governor, nagdadangog sa pangangaipo kan mga board members. So, sa inda po, maski anong oras naglalawag sinda sa opisina ko, kung ano man po ang agrangay ninda, maski pero paano po, natatawan taning solusyon. Sa mga tao naman po, madalion. Sarong Vice Governor na madaling dulukan, sarong Vice Governor na dahil sila nangunguntinwar. Kasi po, sa kuya, ang leadership skills ko po is talagang sa baba. Dati po akong kapitan. More on kasi po, and 3 times Vice Governor. So, aram po yung tao. More on sa legislation ng trabaho ko talaga. So, alin ako nila midbid. Dahil ko nakaipuhan na from time to time pamidbid. Kasi paglibot ko nga po sa mga barangay, dati na ako nilang bistado. Nahihiling ninda. Dahil sinda nangunguntinwar sa kuya. And pagbalik ko siguro sa Vice Governor, sabi sa kuya kan mga pigbisita ko, makakalawag naman sinda sa opisina. Tanamiss na ninda akong 3 years. So, sa kuya po, ang opisina kan Vice Governor, bukas sa ordinaryong tao. Lalong-lalo na sa mga opisyalis. Kasi, pag nagdyan sa imo ang sarong tao, ibig sabihin may pagtubod sa imo. Na maski por paano matatabangan mo yan. Si Vice Governor Harold, maski anong nilawgan sa politika, kung ano man po ang inabot ko sa serbisyo, iyon ang giraray. So dati, na nagpuon bilang kapitan, kasi ang grassroots po, ang development starts at the grassroots level. So kaya ako kanyaon ako as Vice Governor, ang focus ko talaga sa barangay. Barangay ang bida. Dahil po ang serbisyo and development, dapat po magpuon sa barangay and mamatian kan mga taga-barangay. Sa Giraray po, ini po ang sa inyong Vice Governor na talagang dahil nito pagkontinuaran, barangay ang bida, asin po, sarong Vice Governor na madudulukan kan ordinaryo, asin mga opisyalis, kan mga barangay. Thank you po, Vice Governor Harold. Attorney Greg. Well, ang sa kuya po na leadership trait na talagang I'm very proud of, so mga values na pig-impart sa kuya ni Congressman Lagman, it's the ability to listen, magdangog tabi kita sa mga pag-iribata. It's not to credit grab, dahil tabi kita magsabi na ginibuan ta maski pa ko mampalan. Pangtulo po, su cooperation kay Puan Pirmiyaon dyan. As in, su respeto sa kada sarong board member. Aram tabi ang gabos sa mga board members na maski sumakayaon po naman sa oposisyon. Dahil tabi akong binastos dyan, di akong siniyawan na tawo. Diyan tabi sa mga staff ko na dakulo pa ako mga istorya na dangog manugod sa mga dating nagtukaw dyan as Vice Governor na pigumuda sinda. Kaya di ko madipisilan ako sa disconnect manugod duman sa openness kansarong opisina asin duman sa pagtrato sa sadigot na tawo. Importante yung tabi maaraman ka mga tawo na si Grex Lagman po, pamangkin ni Kapoy Lagman. Harani tabi kita sa mga tao. We want them to know na sinda po importante. Kaya ang sa tuya po na leadership skill is always from the ground up. Importante yung tabi ang mga tugang. And ano pa sa question tabi nito? Manugod sa saro pang abort? Sa people naman po. Sa mga tao. Kang Albay. Okay, well basically, I've always been available. Naaraman ta na ining pandemyang ini, ang mga nagsapar ki dakulaon na challenges, ang mga barangay officials. Kaya nag-igwatabi kitang 2 rounds ni barangay enhancement seminars and legal missions, free legal missions sa gabos na 720 barangays in the province of Albay. And pinimitabi pagkatawan in acknowledgement ang mga BHWs, ang mga frontliners ang mga tanod. Arog tabi kaan si Vice Governor Lagman sa mga Albayano. Thank you.
Next question po, Direk Edwin, please. Thank you, Garare Tabe. Kamo Tabe na duwa nag-serve na as Vice Governor and talagang kwalifikado na mamayo sa Junta Provincial. Ano po Tabe, natataka mo ang kaipuan botuan sa Mayo 9. Vice Governor Harold, please. Thank you, Direk. Araw po nindo, sabi ko ani aloy na kita nag-iribanan. Namatayan nandong serbisyong imperial sa loob ng 7 na taon. Dakul na kamis, kanako po dyan naging Vice Governor sa probinsya ng Albay. Araw po nindo, bako po akong dapat magtaram sa mga tao sa sakuyang paglibot. Kaya nga ni, dahil ko lang aram nga ni, kung nga tatasinda nakakataram sa kuya ngunyan sa sakuyang paglibot, na din ako naglawg-lawg dyan sa opisina kan Vice Governor sa loob ng 3 taon. Tibad lamang pag ika na, makalaog na. So sa kuya po, pag ako po nagtao ng programa or mga donation sa sarong barangay, di ako nababawion. Pag ako nagtao ng generator, sa indana yan, di ako nailipat sa ibang barangay. Kasi sabi sa kuya kan mga kapitan, mga opisyales, na mundo ngaya kami ta, naugma kang pinasubli mo. Pero kan binawian mo na, naginanakit na sa imo. Paano ko man po yan maaraman? Kung bako po hali sa inda. So sa kuya po, di po kita nag-imbento. Ini po, importante kasi ang serbisyo na talagang kung hain kampante ang mga opisyales. Dito man kay puan na alsahon ang satuyang sa diridigdi. Ilinguntan na lang po sa tawo kung kampanahon ko, kung ano po ang ginibuhan ko, kung ano po ang naging programa. Sabi ko nga ni, di man pig-akni kisarong tao yan. Kasi ang trabaho nindo, kung anong mga activities, kung anong programa nindo sa loob ng 3 taon, sa muhayang kabos, sa governor, sa vice governor, asin sa mga board members, kasi yan ang direksyon ng provincial government. Bako po yan na pigsabing sa kuya. Di po ako pigsabing sa kuya, naging parte ako, kampanahon ko, yan ang programa me, yan ang gusto kong ibalik. Kasi yan ang talagang nakakatabang sa mga tao. Namatian ko yan, sa kuyang paglibot, yan ang pigahanap kan mga tao. Di ko man pwedeng imbento na yan, kasi po, direktamenteng, ang sa kuya po is a participative, as in consultative form of government, pag kita po nakabalik dyan as Vice Governor. Salamat po. Attorney Grex, Vice Governor, same question Sabi po. ko nga ni, election na naman, it's part of the political exercise na may mga kandidato who will resort to fake news and to propaganda. Na di ko tabi ang gigibon ever. Okay? Di ko tabi aram kung paano nakakuha ini mga araw ini mga datos, mga self-serving data. Mga tugang, in the past elections, ang nakuha ako tabing boto, ang pinakahalangkaw na boto nakuha din sa rong provincial official na nagdalagan. Duwa man sana po, Governor and Vice Governor. So mula ko tabing pasalamatan ang 360,013 na botantes po na nagtiwala kay Vice Governor Grex Lagman. Asahan tabi nindo na ma-improve ang sutuyang serbisyo as hindi tabi kita ma-deal with fake news. Ang sutuyang opisina aram nindo dakulo ng mga testimonies. I'm a lawyer by profession. Kadakol ng mga testimonies po na mataram na duman sa Office of the Vice Governor, daing cordon sanitaire, daing mga bodyguards po, mga 10 bodyguard, daing kitang arugkaan. Kita po, makatawo ang legislasyon, aram taan gabos, mga LGBTQ, aram ninduan. So aram ko po that Vice Governor Grex Lagman is the best man for the job. Kita tabi ang pinaka-the best na para maging Vice Governor in 2022, May 9. Diyos mabalos po sa Indogabos. Thank you. Last question, News Manager Mar de la Cruz. Thank you, VP. Last question ko is about the Mandanas ruling. Yung Mandanas ruling, nagtaonin dagdag na tax allocation sa mga lokal na gobyerno. But may kaakibat ining trabaho na may ibinalyo na mga funciones from the national government. Now, ang question ko is, ano ining Mandanas ruling? Makakatabang sa lokal na gobyerno o mas lalong gumabatlugod ang dapat asikasuhin nindo? Vice Governor Harold, please. Actually, ang Mandanas ruling is talagang additional funds na pundo sa local government unit. Kasi luminang kauso share nindo. Ilang ang probinsya ng Albay po is kung 3.2, magiging almost 3.6 by next year. So, dakulaw ng kwarta na magagamiton ta para sa social services. Sabi ko nga ni Kasubago na dapat po human development ang programa tango niya ng mga panahon. So, sa kuya po, ining Mandanas ruling, sisayman po ang maabo ng mga local government unit. Bago po sa obligasyon dyan, additional money coming in
sa local government, sa treasury, kan sarong local government unit. Even barangay, munisipyo, syudad, as in probinsya, ang magkikinabang kaini. So definitely po, it's an additional job, additional task. But at the end of the day, importante po, masatisfy ta sa needs kan sa tuyang mga kababayan. Na matao ta sa mga basic services. Kasi additional money coming in yan. Dito yung pag-asahan. So tinaw sa tuya, mandated yan para sa mga LGUs na pakinabangan ninda. So at the end of the day, dapat po yan, talagang mapatama talang ang programa na ikakatao ta sa mga tao. Sabi ko na ni Kasabago, human development, human services, scholarship, and PhilHealth sa barangay, PhilHealth sa masa, yan ang mga health services na dapat mga importanteng napapakinabangan as in programa kasarong provincial government. Bago sa na provincial, dapat po municipal, city, and barangay. Kasi po, gabos po yan na additional na kwarta, dapat po direktamente pakinabangan kan mga tao. Bako kan mga local government officials. Okay. Thank you po. Vice Governor, please. Attorney Grex. Well, on paper, ang Mandanas ruling should be to the advantage ng mga local government units from the province down to the barangays. Ang problema, big question tabian kan mga kampiyon ta sa Kongreso, araw kini Congressman Lagman, na naging unfair po sa piga-apo din ng pag-obligate kang pondo, nadagdagan nga rin po sa pondo, pero naka-obligate na kang national government. That is not within the spirit of that particular ruling. That is why, ang question tabi nindo, with all due respect, Sir Mar, is not something that we can actually answer as local officials. That question should actually be answered by our champions in Congress. Kanakaaging budget deliberations, big question tabian ni Congressman Lagman. Kung nata po, araw kaan ang pag-implementar kan Mandanas ruling, sala po. Sa Albay po, may dikit na increase. But that increase has already been obligated to many projects. So, our hands are tied. Ikwatabing kwarta, but our hands are tied. Pero sabi ko nga ni, that's not something within our realm para tawan tabi ki solusyon. Ang kaipuan tabi dyan, solusyon sa Kongreso. I-question tabian sa Supreme Court, tasala tabi ang pag-implementar ng Mandanas ruling. Thank you, gentlemen. Mga tugang, yan po sinda Vice Governor, former Vice Governor Harold Imperial, para pagampo niya to, ang sa tuyang bisita. We have here incumbent Vice Governor Attorney Grex Lagman. Mga tugang, kamo pong nag-antabay ngunyan sa DCGB. Nakatutok po sa tuyang Facebook Live sa DCGB YouTube channel, asin po mga tugang sa DCGB Live app. Nagdanggog po ngunyan, gentlemen, ang satuya na mga albayano. Ano po ang sendong mensahe sa sainda ngunyan na paghahapon? Tatawan ta mga tugang ni 2 minutos ang satuyang kandidato sa pagpahayag po kan sa ng intensyon. Asin iba pa na apelo sa tuyang mga albayano sa maabot na Mayo 9 eleksyon. Inuton ta po si former Vice Governor Harold Imperial. 2 minutos po, sir. Go ahead. Thank you, PM Henry. So, sa girare po mga tugang, nasa sa inyong kamot na magpili kan leader na nagmamalasakit asin nagtatabang sa probinsya ng Albay. Aloy na ko ita nag-iribanan for the past 9 years. Midbid na nindo si Vice Governor Harold Imperial na sa inyong amigo asin tugang. Wara po ako ibang pigsirbihan kundi ang probinsya ng Albay. Wara po kayong pagiulian kundi ang probinsya ng Albay. Wara man ibang mamalasakit kundi ang taga-probinsya ng Albay. So, ini po ang sinutugang si Vice Governor Harold Imperial na tawan ng prioridad ang scholarship program, ang PhilHealth sa masa, asin po ang post-pandemic recovery program din po sa probinsya ng Albay para po masiguro na matabangan ang tuyang matugang na nangangay po. Kang pandemya, warang pobre, warang mayaman. Kaya nga ni po, sa sakwayang pagbabalik, mas magiging aggressive. Hayaon po dyan ang pagkonsultata, hayaon po dyan ang sarong programa na nagdadamay asin nagmamalasakit sa albayano. Aloy na po kita nag-iribanan. Midbid nindo ako, dahil kita nagbago ang sa tuyang pag-iribanan. Even po sa sakwayang paglibot, midbid nindo ang pagkatao ni Vice Governor Harold Imperial. Dahil po kita nagpayaman sa pwesto, kundi ang ginibuta, serbisyong maasahan kan lambang albayanos. Sa Gerare po, ini po ang sa inyong tugang, amigo, si Vice Governor Harold Imperial, naghahagad ka sa inyong boto na tabangan po nindo, mapakaray ang provincial government na magkaigwa po ng check and balance ang provincial government para po matsimbagan ang mga pangangaipo kan lambang albayano. Sa Geraray, Vice Governor Harold Imperial, numero 1 sa balota at your service. Padaba ta kamo, padaba akong albay, digdi po ako masirbi, ang albay po para sa kapwa albayano. Sa Geraray po, Vice Governor Harold Imperial at your service. Salamat po, asin Diyos maray na hapon sa Indogabos.
Thank you, Attorney Vice Governor Grex. 2 minutos po. Anong mensahe ta sa mga albayano? Go ahead po. Thank you very much. Sa pagpili tabi din sa rong leader, kay puwanta su leader na maski di sa poder, nagtatrabaho, nagtatabang. Bako sana po mabuwat, mahiling ta, pag nag-file na kan sa iyang COC. Dipisil tabi ang arugaan na leader. But ako po, di ako madalagan for re-election if I'm not offering something new to the people of Albay. Otherwise, I'll just enjoy my private life, practice law, be a law professor. Dahil tabi kitang ambisyon, dahil kitang bisyo. Yan tabi si Grex Lagman. Ang bisyo ko, paghiserbisyo. Bako tabi ako para bulang, dahil tabi ako nagiinom, dahil tabi ako nagigibok yung malain-lain ng mga bagay na sa hiling ko will interfere with my job. Mga tugang si Grex Lagman po, tatak Lagman. Di pisil tabi magkaigwanin sa rong ama, na pirmi ka tabing pigihiling ang mga pigigibo mo. Tayo katabing mga standard of excellence sa kaibuhan mong gibuhon. Mga tugang si Grex po, yaon digdi pirme para sa Indo. Kan pandemya tabi, di tabi nindo nungka nawara sa paghiling tabi nindo. Every day yaon tabi kita naglilibot sa mga barangay. Ang mga tao, ugmahon po sa araw kayo ni paghiserbisyo. Kaya po, sa hiling ko, dahil ng question, ang pinaka the best for the job is no other than Vice Governor Grex Lagman. Thank you, gentlemen. Mga tugang, thank you so much for your time. Salamatan pong maresa ng oras sa DCGB. Kamu pong nag-antabay ngunyan sa radyo, sa Facebook Live, as in sa tuyang YouTube channel. Kamu po ang madesisyon sa Mayo 9 eleksyon. Sisay po ang karapat-dapat sa pwesto bilang Vice Governor kan sa tuya pong probinsya. Sa pangaran po kan sa muyang management, Ma'am Brenda Locsin and Sir Jose Locsin Jr., as in po Station Manager Glenn Barcel, Executive Vice President, ang bilog na tropa, hindi po sa Ayala Mall, headed by sa Technical Department, Chief Technician Ramir Tanay. And thank you for the panelists, News Director Edwin Peralta, News Manager Mar de la Cruz, ang samuya pong Lady News Anchor incoming and for Attorney Attorney Christine Longabella. And sharing man po sa pangalan ni Jenny Matthew Balyaran, Chi Antivola, Josh Babino, we have Nika Restum and Jean Fulgar, Ans Galero, Kuya Nemi, Flora, Richard Astor, and Angel Mustasa. Sa Lowens kanina, nahiling ko. Thank you so much po for your time. Si Josh Babino, thank you. Ini po si Henry Maceda. Salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik po kami sa aga, para po sa mga kandidato sa board member sa 1st District, Canalbay. Salamat po. Goodbye. Thank you so much. Sa Mayo 9 eleksyon, sa liwat na mahampang kita sa pinakanakula asin pinakamahalagang desisyon para sa sadiri, sa pamilya asin sa banwaan. Nakapagdesisyon ka na daw kung si